Manyancang tantu balandasan malompe iyo basi tumpu. Usah tako uok sajo. Kok mulik lah talompe manuduh indak sarato jo bukti. Sulik lah menarik uluanyo. Padiah membakeh dulu hati manggangga karunggo jantuang saraso tasansam duri sambilu. Salamunyo indak kata lupokan. Usah tasuo bak bunyi pantun. Badarai carano kaco badangkang carano kendi labunan samorang ladangkan. Bacarai karano kato-kato maranggang karano budi itu nan samorang pantangkan. Kok dapet sahandak seharusnyo. Nyampang kok karuh ayah di muaro cubo tapai sampai ke hulunya. Mungkin kok ado pimatang nan runtuh atau kabau nan sedang menyubarang. Aratinyo, kok ado masalah. Cari dulu sebab akibat jo kebenarannya. Usah capek-capek sajo manuduah.